Amasapen in Christa a sopi te ho jouse nabon uvin phat pha, keima hung kiphong masang katin, keima hi ahile kamin chu, kamin tah chu Jamkhopao ahin, kamin lhem chu ahile Denim Paocha ahi. Tunia kihoulimna dinga kahin deisah chu ahile Christa jal a ima jouse chan ngamna ti ahi. Kum thah ahi toh lhon a chu Christa lunglhaina ding dol tah a hinkho ikichotna diuva tuni nikho hi Christa jal a ima jouse chan ngamna hiche topic hi mangcha a, Bible hi mangcha a ini kichoh diu hintin, ikipat masang uvin thank ni sei u hite. Hiche Bible a um ahile katahsan ding, Bible a umlou ahile kei a ding ahipoi. Topic a chu ana lut pei pei u hitin. Christa jal a ima jouse chan ngamna kiti hi aloupi mong mong in, hia chu Christa chun nangailut mong ahile, sina bol jouse, lungthim sina gel jouse nalehah ding, hinkho lui cheng ho jouse kilhalal hih ang le Christa jal a chu ima jouse ichan diu, chule ama nung chu ijui diu ahi. Pathen thu hi akihakhol thim ahile mi ho hin Pathen thu hakhol hih in, chavaina te akiti jin. Hiche hi lungdon um tah khat ahi chu. Pathen in Bible hi ahu alhakhum a, eiho ikichuhna diu, ikihilna diu, ikiphonna diu a ahu ana lhakhum a ahitah le, ipi dinga chu hiche hi Pathen lungsetna letter ti ding, love letter, hiche ipi dinga simnom lou ihiu ham? Aman bon hibanga eingailu tauva, ipi dinga chu tunia hiche Bible hi jilnom lou a ium nalai u ham ti hi question lentah khat ahi. Hia chu eiho vang ithaset lou diu ahi. Min Bible hakhol hih in, Bible hasim hih in ati jongle, eiho vang khol lou thei, sim lou thei kahipoi ti hi tunia hi athahbeh a kum thah ahi toh lhon a hi, Christian hinkho iche dan u pa hin, lunggel ngaito pa jong hi athahbeh a gilcheh a iche be thei ding ti ikitem u ahi. Hia chu Bible chang ana phong u hitin, First John bung 2 chang 6, keima ama a um kahi, tia chu ama chon bang banga ama jong chon ding dol ahi. Hia chu keima ama a um kahi, tia iti uva ahile ama banga chu ichon diu ahi ti chu Bible in kichen tah in eikom u. Hia chu thudang, lekha dang akisim pon, tia chu Bible bouseh hiche jinga bou pansa ding ahi jeh uva chu Christian te itahsan hilai ingap jeh uva chu Bible bouseh ina vet diu ahi. Bible in asei a chu keima ama a um kahi, tia chu ama bang banga chon ding ahi ati. Ahile tua chu Christa chu ijui uva ahile, koi ham tunia mihem kihi a Christa ama chon bangma koi ham chon jou ding. Lunggel ngaito chu le kampau hi alengdoh lang ken hiche Satan thilgon lentah chu. Hichu mihem ihi vang uva chu Pathen in asei tah ahile, jona thei tha inei u ding ahi chu. Seijuite amahon asei a ahile, tia chu eihon hiche jona thei tha inei uve ti hi kichen tah a mu thei ahi. Min ijat in sei teng le, mihem kihi a iti Pathen bangma kichon pha jou ding ham ti chu. Tunia hi, hiche chu Satan kampau a kona hung ahi ti chu ihet diu. Tunia hi Bible in asei tah ahile, Bible ikihilna diu, ikiphonna diu ahi jeh a chu tuni nikho a pat a Christa chu itobanga chon a, Christa chu itobang lungthim a pat a, itobanga lungnem, itobanga thuhatna anei a, itobanga gentheina thu um ti chu, ahin tuni nikho a ama khun chu eihon kihilna inei diu. Ama chanchin thu hi hakhol a khogil a, ama bang banga lunggel pat a, ama bang banga hi hinkho iman uva hita chu ama thutheng ho hi isamphong diu ahi. Bible chang khat mama hiche toh kitho ding ana simpeh u hitin. First Peter bung 2 chang 21. Hiche dinga chu kikou nahi uve, nangho Christa khonung jui nahina ding uva, nangho jal a aman hesoh genthei athoh ahin, nangho dinga vettoh a jui ding akoi a adalhah ahi. Hilai hi ivet nung le akichen cheh kit in, nangho jal a aman hesoh genthei athoh ahin, nangho dinga vettoh a jui ding akoi a adalhah ahi. Achu aman abolsa jouse, aman anatoh ho jouse chu eihon ivet ding u, ijui ding uva chu ana dalhah ahi ati kha kha. Tuni kho a koi ham Bible hakhol gil ngai poi. Mihem kihi a iti Christa banga chu ilhin jou diu ham? Hiche kamchang ho chu Lucifer a kon, apolang chu kelngoi hi, asunglang chu kelchal hi. Hiche tobang hi amaho dinmun chu ana hin. Hia chu amaho thu hi ingai lou ding. Hia chu Bible jinga bou tahsan a ingah uva ahile tuni nikho a hiche Bible in isei chu athahbeh a hangsan tah a Christa nungjui chu, nungjui dinga hi ikithah tip diu. Kum thah ahi toh lhon a, kum masanga ichonsetna jouse chu Christa jal a ima jouse chan ngamna chu inei thei lou ahile, kum ijat in thah nang, vel 10 vel 100 thah jongle, lungsung a thah lou le ikan nai sa lou ahi. Hia chu Pathen in kilheina kadei poi, chonphatna joh kadei ati. Hia chu eiho jong itobang in golnop jat in Pathen jan in kibol le ama a lung athem lou ahile imacha kan lou ahi. Sopite ho, tunia isei nom pipen u chu ahile thil dang ahipon, Christian ihiuva ahile mo chon chon thei ahipoi ti chu warning khat tobanga isei u hintin. Koima jouse chu vangam lut ding ahipoi, ahinla Pathen thu holgil te, chule alaithuh nom te, chule Akholgil nomte, chule Christa ngailutna hethem tahtah te, chule kichat tijatna neilou, Christa thu ahi phot le kache ding ahi, kajui ding ahi, kathoh ding ahi, ti ho popo. Amaho boubou hin Christa lenggam chu amu ding ahi, ti chu kichen tah a. Tulai hi mu thei ahitan. Mi tampi achonset cheh cheh ahile, mu thei khat chu Pathen lenggam hi nai mong tante ti hi mu thei khat ahi. Ajeh chu phat chu alhun kon ahile thil jouse hi kino ahin, hijeh chun Satan pa hi mi ngol lou hel ahi jeh chun ama hi kino mama jing ahin. Itobang le, itiham khat le, mi tampi chu humpi bangin kabah jah jah in kaval lhum dem ti hi ama lunggel ahi jeh chun. Aman kiha gup tah ahin, hijeh chun athutheng ngaikha ho, ajakha ho, anun nun ihiuve tuni kha. Ajeh chu eihon phat pha phat ho inei uvin, kisemthahna phat inei uvin, iti a hinkho bei uvin akihepon, hijeh chun mi jouse Pathen khut a um ahi jeh chun, ama imi jouse neipa, imi jouse control thempa, imi jouse vaihom thempa, ama chu inei uva ahile kichat ding, chat ding aumpon, leiset thil ijakai lungmonna hahsatna genthei teng kithohna mun hitiang le Christa in eilungsetna lekhathot hi isim ding u ahile, ama kom chamna lenggam chu, lunggim genthei umlou hiche lenggam a chu ilhun thei diu ahi ti chu, hiche Bible thutheng bouseh na hi huhhingna um ahi ti chu. Ihet ma bang uvin tulai mo ahetna het hitalouvin, het tah uva, kholgil tah uva, hiche ini chepi diuvin tu kum thah hi, athah beh a hinkho thah jong iman diu chu lhagao a jong ningkum kum masa ho banga chopal dehduh a hinkho mang talouva kitup chatna Christa in eihin vetna hile alunglhaina diam ti hi. Ama lungjing, ama lunggel jing vetna lampi chu ijot diu ahi ti chu. Christa a kangailut kasopite ho jouse kitepna ahi. Pathen hi ol chacha hou thei ahipon, habut na but ding ahi. Ahat tah jing jong khonung le lhasam thei ahi nalai in hijeh chun eiho kichol thei ahipouve. Hung lhung ding gim genthei thohna tampi hung um ding ahi, Christian te kisuh gentheina jat jat hung um ding ahi. Hijeh chun eiho tuni kho, kho helou banga naosen chapang kho helou banga kichema lhei lele tobang ihilou diu. I Pathen thu kholou hin atahtah hi ngai ahitan. Hijeh chun patepna hi ol chikhen a ikilah lou diu. Patepna hi giltah a ikilah uva hiche nasatah a chu ikigut ta diu vin ti, kasopite ho jouse temna inei uvin. Seikhel seival um ahile Pathen jal in kingaidam utin. Ban bana video a hi Pathen lungsetna jal a ihin bol jom ding ahin tin. Channel subscribe lou lai ho jong i um tan. Pathen thu hi hinna kanei theina dinga kal kamase beng te khatna kangaichai ti i um uva ahile a channel hi subscribe nabol un tin. Ponon, bye bye.